Badan Pendapatan Provinsi Bali mapangarsa majeng para krama mangda ngutamayang kawéntenan pamutihan ring warsané mangkin. Pamutihan puniki kamargiang mangda krama Bali prasida nganutin naur pajak. Warsané mangkin katarkayang 108 unit kendaraan ngamolihang pamutihan pajak kendaraan antuk dana 63 miliar. Parindikan inucap kamargiang ngawit bulan Désémber puniki kantos target prasida kapanggihin. Ring warsa 2019 kakantenang wénten 323.000 unit kendaraan sané sampun nglaksanayang pamutihan. Kaarsayang samian krama Bali sida antuk ngutamayang pamargin pamutihan warsa 2019 mangkin. Duaning ring warsa sané jaki rauh, kawijakan pamutihan sampun nénten sida kamargiang. Target di tahun 2019 kita ditargetkan 118 unit kendaraan dengan nilai sebesar 63 miliar. Dan untuk realisasi sampai dengan hari kemarin, tanggal 4 Desember 2019, kita sudah melampaui target. Bahwasanya dari sisi unit ada 323.000 unit kendaraan yang sudah ikut berpartisipasi dalam pemutihan tahun ini dengan nilai sebesar 172 miliar. Kalau dari sisi data, kita tentunya masih ada, makanya kita menghimbau kepada seluruh masyarakat Bali untuk menggunakan kesempatan yang baik ini dari hari ini dan sampai besok untuk memanfaatkan pemutihan tahun 2019, karena di tahun 2020 kita tidak akan ada lagi kebijakan terkait dengan pemutihan. Jadi, tahun 2020 itu kita adalah sanksi ya, untuk tahun penegakan hukum. Iya. Ring warsa 2020 sané jagi rauh, paiketanipun pacang ngamargiang razia gabungan kasarengin olih kepolisian miwah Dinas Perhubungan. Kawéntenan kendaraan sané kapanggihin durung naur pajak, pacang kakeniang pamidanda tilang ring genah. Pemerintah Provinsi Bali taler mapangarsa majeng masyarakat mangda ngutamayang pamargin pamutihan puniki. Agung Ria, Bali TV.